Шкул пӗтерекенсемшӗн те халӗ яваплӑ вӑхӑт. Вӗсен килӗшекен профессине суйласа документсене аслӑ шкулсене тата техникумсемпе колледжсене кайса памалла. Патшалӑхӑн пӗрлехи тӗрӗслевӗ витӗр тӗп тапхӑрта тухакансем хӑйсен кӑтартӑвӗсене пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Вӗсене ППЭ порталӗнчи уйрӑм кабинет урлӑ кӗрсе пӑхма пулать. Тӗп тапхӑрти юлашки экзаменсем историпе тата химипе пулнӑ. Пӗрремӗшне 110 000 ача, иккӗмӗшне 70 ытла панӑ. Балсен вӑтам кӑтартӑвӗ пӗлтӗрхи шайран кӑшт ҫеҫ пысӑкрах. Историпе сахалтан та 32 балл пухмалла пулнӑ. Шкул пӗтерекенсен 9 проценчӗн сахалрах. Ку кӑтарту пӗлтӗрхинчен икӗ хут пӗчӗкрех. Химипе вара сахал балл пухнисен йышӗ пӗлтӗрхинчен 1% чакнӑ. Раҫҫей вӗрентӳ надзорӗ тӗрӗслев йӗркине лайӑхлатас тӗллевпе экзамен тытакансенчен кашни ҫулах сӗнӳсем йышӑнать. Хӑвӑр шухӑша электронлӑ почтӑпа ҫурла уйӑхӗн 11-мӗшӗччен пӗлтермелле. Ятарлӑ комисси вӗсене пӑхса тухса авӑн уйӑхӗн 1-мӗшӗччен экзамен йӗркине улшӑнусем кӗртет. Сӑмах май, ыйтӑм тӑрӑх унта хутшӑнакансенчен 68 проценчӗ шкултан тухмалли тата вӗренме кӗмелли экзаменсене унчченхи пек уйрӑммӑн парасшӑн мар. Хальхи йӗрке меллӗрех пулнине пӗлтернӗ. 62 проценчӗшӗн ҫырса экзамен пани меллӗрех, 38 проценчӗ вара калаҫу формишӗн. Хӑш-пӗр ыйтупа вара шухӑшсем пайланнӑ. 52 проценчӗ аслӑ шкула ППЭ кӑтартӑвӗсемпе ҫеҫ йышӑнмалла тет. 48 проценчӗ аслӑ шкулта чи пӗлтерӗшлӗ предметпа тӗрӗслев тухмаллах тесе.